Gondatwisa sub division bai khopjak Ratan Nagar ADC village Surumohon kamio tongnai Tiprasa hukbar khlai chanai tongkosong Robinjoy Tripura, umor bisi 30, bisi 6 tei talnwi romwi siniya nukya bemar manjagwi belaino sak hamya wngjak. Sak nairina bagwi nukhungo tongma mal mata thai bebakno phalbaikha. Boido nairwkha, doctor nairwkha, haiphano sak hamliya. Haini bagwi Robinjoy Tripurani nukhungni bororok tei bihik bahanajwk songrok Tiprasa MLA, EM, MDC, social worker jotono chubachu khlainani bagwi kok kwcharkha. Tei maya gwnang Tiprasa lukurokbo chubachu khlaina muchungkhe khlai mannai account number 25063211061816, IFSC code UCBA0002506. UCO Bank, Gondasora Branch, mobile number 9366944053. Hambai, ang Swrangchati Gondatoisani Narayan Tripura, reporter. Tabuk ang Gondatoisa sub division bai khopjak, Dumburnagar RD block bai khopjak, Gondatoisa bai prai 30 kilometer, Ratan Nagar ADC village o phai sopaijak, Suromohon Parago, je takhuk Robinjoy Tripura, bini boyos prai 30 bosor. Bo siniya nungya rugi manjagoi, 3 bosor doriyo rugi manjagoi tabuk bisnago kwlaijak. Hingke oboni bagoi bini nok sariye bo tabo bini buphani nok se imo, bini buphani nogo phaijak bo. Hingke bini bihik tongo, bihikni bung wngkha Hemadri Tripura. Bwsa kaitham kago, bongni je nukhungo agio gam khe choloi tongmani, nukhungni je musuk, pun, tok ja tongmani phalai rugi naijakha. Tabuk khai joto kisu rang kwrwi, rang kwrwi jakha. Ai hinwi khobor manwi chwng Swrangchati phaiwi tabuk sopaijak Ratan Nagar ADC village, Suromohon Para. Phaidi hinkhe tabuk chwng je rugi bemar manjaknai takhuk Robinjoy Tripura ni bihik Hemadri Tripura bai kok salainai. Tabuk naidi rugi Robinjoy Tripura, bini boyos prai 30 bosor. Bo rugi, kwma rugi wngkha sai manya, nukhungni borok bo. Bo tabuk 3 bosor dorioi obo hai khe rugi wngwi manjagwi tongkha. Hinkhe 3 bosor je hisab khe naidi, aswk jora rang khoros thangkha bongni nukhungo, je bongni nukhungni pun tongmani, tok tongmani, musuk tongmani, ja kisu tongmani, se don sompot waisai ongo toyo kasogwi thangkha, abo hai khe nukhung gam khe tongmani, je kaisa rugi ongoi. Hingke tamo bihibo kaisa tongo, bwsa kaisa tongo 6 bosor, ar kaisa tongo 8 bosor, bwrwi bwsa, aro chwrai kwlwi kaisa tongo 2 mas ongdropko. Hingke bo tabuk kuno kam bo khai chamaya, oboni bagwi chwng tabuk kok salainai, bini bihik Robinjoy Tripura ni bihik, ongo bai kok salainai. Hemandri Tripura bai. Acha, obo nwsaini bumung tama? Robinjoy. Ba, tama rugi manjaklang? Siniya rugi, siniya rugi manjakha. Ongo haspatal logo telang kade? Twlangjak, twlangwi Gondasora ni. Ongo doctor tama hini sa? Doctor siya hini sa. Hingke boido rok nai rok kha? Boido rok nai rok mani bai hamya. Hingke nok ta khai chai tong? Ai kam khai chai tong. Agio huk ruk de khai? Agio huk khaio. Sagam phunung tabuk khaini. Hingke nongni nok khai, aswk nok khai bodi o? Aswk nok khai o. Tabuk khai nokra, nokra daini oro. Donor phai. Hwnkhe noni mo parani bumung khai? Ponchai khai? Ratannagar. Parani bumung khai Suromohon. Hwnkhe nongni je bwsai tong tabok bahai khe rugi oi tongkha. Hwnkhe je Tiprasa onek khe ganang tongo, maya ganang tongo, bongno nwng tama sanani muchung? Bwsai je rugi naijakmani bagwi nokto rang kwrwi kha, tama sanani muchung? Kisa naiye sajarok wngwrok. Takhuk chwng bihik bai kok salaikha, bihik ekdom parani borok, tong kosong Tiprasa, bo kuno dino bazaro thangya, bo waisa kok bo manya, oboni bagwi bo bai kok salaikha haiphano. Bongni rugi 3 bosor doriyo takhuk Robinjoy Tripura naidi nokoljak, bacha manya, bo siniya nungya rugi manjakjak, chini Tiprasa 33 lokho ba 33% ba 12 lokho, 14 lokho Tiprasa tongo je maya ganang. Onek society tongo, maya ganang, NGO tongo. Takhuk Robinjoy Tripura no sahajyo khainani wngthung, ja ja chungmani, oboni bagwi chini Srang Chatini hoite koijago. Erpore o koijago jara Tiprasa MLA, montri, minister, MDC, MLA tongnairok. Obo wngkha Gonda Toisa 44 Raima Valley, Ratan Nagar ADC village, Suromohon Para, je siniya nungya rugi manjakjak, omo prai border area go. Borok ochai boido naijakha, tabok rang puisa kwrwi kha, aboni bagwi borok sahajyo sanjago. Hinkhe obo Gonda Toisa bai prai 30 kilometer i Ratan Nagar Suromohon Para go. Tiprasa jara maya ganang rok bono chubachu khainani bagwi bo tini bini bihik koijago. Oboni bagwi chwng Srang Chati Gonda Toisani phaiwi malai phaikha, jara chubanani muchungnairok account number sanai, bini bahanokni account, bini nijoswo account no dakhang khai to Robinjoy Tripura ni account no jodi no jara sahajyo khainai muchungnairok khaidi, Robinjoy Tripura ni account kwrwi, bini bahanokni account tongo, bahanokni bumung wngkha Purnamala Tripura, boni account wngkha Gondasora branch, UCO Bank, account number wngkha 25063211061816. Aro waisa sanai, 25063211061816. O account no jara sahajyo khainani muchungnairok kisa sahajyo khaijajadi. IFSC code wngkha UCBA002506. Bongni mobile number wngkha 9366944053. Boni mobile number wngkha aro waisa repeat sasinai, 9366944053. Bongni nogoni borok tabok wanajak, rang kwrwi, puisa kwrwi, doctor o naijak maya. Oboni bagwi borok koijago je NGO, Tiprasa NGO tongo, oneke ganang tongo, oneke jara chubanani muchungnai, bono kisa chubajadi, bo doctor khoros naijaknani bagwi. Hambai. Hambai, tabok bihik bai kok salaiman porego je rugi Robinjoy Tripura ni bahanokjwk ni je, bo bai kok salainai, nini bumung tama? Purnabala Tripura. Hinkhe obo je rugi wngnai nwng tama kalai? Ani dara kalaio. Koi bosor dhori bo bahai khe? 3 bosor 6 mas kajak. Joto jiga joboi mali mata tong mani tong mani joto phakurwi naibai kha, hepano chwng swnai lani abono. Hinkhe tabuk kha hinkhe Gondasora hospital twlangmani se. Tabuk khe GB twlangjak bini sao hinkhe chini rang kwrwi puisa kwrwi. Hinkhe chwng bahai khe twlangnai aboni bagwi chini Tripura rok. Hinkhe chwng bono chubachu kisa khainani bagwi jotono ham wngkha chwng sao. Abo nongni parani bumung, ponchayatni bumung, ponchayat bai parani bumung khai? Ponchayat khe Ratan Nagar? Ponchayat khe Ratan Nagar, hinkhe para khe Surmohon para. Hinkhe nutani bwsarok kai bwswk kha? Ani darani bwsa tin jona kawi, bwrwi kaisa chwla dui jona. Agi khe nuta ta khai tong? Ai khai dada mungsa khaya huro twnaro khaisao. Hwnkhe tabuk rugi wngphuni jora khai? Tabuk rugi wngphuni jora khai bo mungsa se kamrok khaimaya ani baba songni nogo phaiwi. Hwnkhe ani baba song mai twi charo tongo, kono phano rang puisa kwrwi. Obo hai khe baba songni oro tongwi akhe charo tongo. Chwngbo tako buku kono lekha kwrwi, pora kwrwi, chakri kwrwi, bikri kwrwi hwnkhe ba. Oboni bagwi joto Tiprasa rokno chwng chini tako buku rokno sabaio kisa chuba chuk khai tini khe. Bo boido rok naijak kha? Boido aito joto naijak pai kha, tabuk khai hwnkhe boido naijak mani pore se mali mata phakre jigajong phakre boido naimani pore se hamya, tabuk khai khe chwng ekmatro Gondasora hospital kisa twlang mani se GB twlangjak di hin sajak bai, tabuk GB twlang nani bagwi se rang kwrwi, obo joto mane kisa chubachu khainai khaimani tei chwng kisa samani tabuk khai. Sai mankha na bini Robinjoy Tripura ni bahanokjwk je sai khna rwkha. Bongni Gondatoisa hospital o thangmani GB thangdi hinwi refer rwjakmani, 2 mas kakha borok rang kwrwi nogo phaiwi, aro khe Tiprasa tong kosong. Obo hai khe tongjajago. Chini Tiprasa boba hai khe aswk jora bikhari twma obisap nangkha, obo hai khe chwng Tiprasa no obo hai khe rugi siniya nungya rugi manjakjak. Hwnkhe nok jara Tiprasa tongnai, tong kosong Tiprasa tongnai rok bongno kisa help khainani bagwi bongni account number o jara ja pharimani chubanani wngthung ebong phaiwi naiphidi norok obo Gondatoisa bai khopjak Ratannagar ADC village, ei Suromohon Para, bongni account number o ja pharimani jara jara chubanani muchungnai rok phai naiphai manpha account number o rang chubachu khainani bagwi borok koijakha. Hwnkhe jara NGO tongnai rok borokno bo sanai Tiprasa NGO tongnai borok bo phaiwi naiphainani bagwi. Hwnkhe phaidi chwng tabuk kok salainai, takhuk Robinjoy ni bupha bo bai kok salainai. Nini bumung khai? Jitendra Tripura. Ponchai ni bumung khai? Ratannagar Ponchai. Obo para ni bumung khai? Suromohon Para. Nwsala twma wngjak? Ani bwsa obo hai khe rogi wngmani 3 bosor kajak, 3 bosoro i arai rogi hin sanya, doctor o twlang manbo, doctor o kisa misa nairwkha Gondasora hospital nairwmani, chwng e rogi no sinya noni pahari boido twlangwi naijak rwdi hinwi chini pahari boido twi naijak khai manbo, boido chwlak thang chwla bwrwi rwngkha, ani je tongmani musuk phaka, nokni rang tisanai, sorkarni nokni rang tisanai huda paibaikha toklai, rang puisa paiwi, kaisa mungsa jaga bo twlang manliya toklai nogo berai ma tongkha ani bwsano. Oboni bagwi tabuk chini Tiprani jara obo hai khe MDC tongnai ba chini obo tongnai party ni obo rokno kisa ang chubachu naio, boni saijo gari kisa naio, maya nangkhai bo ano doyal khaiklai bo, oboni kisa chubajaknani muchungo ang. Ani bwsano oro ba kulai jora pha twlangwi ang naijaknani muchungo. Nwslani bumung khai? Robinjoy Tripura. Hwnkhe takhuk, bukhuk rok tong kosong Tiprasa. Imo prai Bangladesh border korio. Hwnkhe nok khanai mankhana je rugi wngnai Robinjoy Tripura, bini buphani khuktwi bo bongni ja mal mata tongmani, sorkarni nok manmani rang nok tangyagwi, obo bai rugi naijagwi, obo ses nokbo tangmaya. Hwnkhe tabuk thwitwtwi wngjak, bono kisa sastoni je medical khainani bagwi, treatment khainani bagwi, oboni bagwi kisa sahajyo borok sanjago. Tiprasa maya gwnang je 12 lokho Tiprasa, 14 lokho Tiprasano borok sano. Ja, jara oro phaiwi, bongni nogo phaiwi rw phai maya phano account number o rwi rwdi, ja chukjakmani bongni treatment khainani bagwi. Jara NGO tongo, Tripura Chuwalai Buthuk tongo, erpore onanno ja ei NGO tongnai rok, borok bo phaiwi naiphaiwi borokno kisa chubachu khainani wngthung, obono chini Swrangchatini koimung. Hambai, ang Gonda Twisani Narayan Tripura, Swrangchati.